الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فيا أيها الحاضرون إني أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقال الله تعالى في القرآن الكريم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون وفي آية أخرى بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم أتاني جبريل يا محمد عش ما شئت فإنك ميت وأحبب ما شئت فإنك مفرقه واعمل ما شئت فإنك مجزوم به صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bapak-bapak, saudaraku semua, sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama, mari kita selalu bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji hanya milik Allah, Tuhan yang mengatur alam semesta ini. Juga Nabi mengingatkan kita dalam sabda beliau dalam kitab Mukhtarul Hadis Nabawiyah, at-tahaddatsu bi ni'matillah syukrun wa tarkuhu kufrun. Baca-bacalah nikmat Allah atau sebut-sebutlah nikmat Allah itu dengan cara bersyukur. Dan siapa yang meninggalkan, artinya tidak membaca nikmat Allah, mereka itu adalah orang-orang yang kufur, kata Nabi. Dalam ayat barangkali sudah sering disampaikan kepada kita bersama, sudah sering kita dengar ayat ini, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzab lasyadid. Jadi orang yang tidak mau mensyukuri nikmat Allah, mereka disebut oleh Allah orang-orang yang kufur. Artinya kalau bahasa orang yang tak tahu berterima kasih sama Tuhan, lah dia git fasilitas duit, lah cukup kekayaan, lah bisa hidup dari diam, tetapi di saat mereka itu diberi kenikmatan, diberi kekayaan, tetapi tidak namu berterima kasih kepada Tuhan. Mudah-mudahan kita selalu berterima kasih kepada Tuhan. Artinya selalu bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ingat hadirin, dari harta yang ada hari ini Allah nak meminta. Kita nak bersyukur, Allah nak akan hina. Tetapi kita adalah makhluk membutuhkan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya yang kedua, kita tidak lupa berselawat kepada Nabi kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita selalu mengucapkan selawat kepada Nabi kita yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat beliau dengan para sahabat, kalimat tauhid ini bisa tegak.
Kalaulah kita kenal perjuangan Nabi dengan para sahabat hadirin, belum seberapa pengorbanan kita hari ini. Nabi memperjuangkan agama Islam dengan para sahabat, tidak dengan harta saja, tidak dengan kekuatan, bahkan nyawa. Bila rela mengorbankan. Itu sebagai umat yang di akhir zaman hari ini, hidup semakin lama dari dunia, akan semakin banyak yang akan kita lihat. Sama kita tidak kita cari ini dirimu, setinggi kayu dia dari dirimu, maka akan semakin kuat nanti angin akan membawa nanti. Sekuat apapun nanti keimanan kita nanti, pegangan kita kepada Nabi nanti, akan semakin kuat pun nanti ujian yang akan bertimbul berlawan. Di akhir dari tahun-tahun yang telah kita lewati, sudah ada yang mengaku dirinya sebagai Nabi Muhammad. Ini ujian bagi kita hari ini. Nabi Muhammad sudah dikunci oleh Allah, khataman nabiyyin. Tidak ada lagi nabi setelah nabi. Artinya Nabi Muhammad adalah penutup segala para nabi dan rasul. Hadirin sidang jemaat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya pada mimbar yang sangat mulia ini, di waktu yang sangat singkat ini, khatib kembali mengajak kita, terutama bagi diri khatib yang menyampaikan, mari kita berusaha semaksimal mungkin selagi ajal sebelum datang menyebut kita, selagi roh masih bersemayam di tubuh kita hari ini, mari kita kuat keimanan dan takwa kita pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita nanti mati dalam keadaan iman dan takwa pada Allah tanya. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak, saudaraku semua sedang jemaat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Adapun landasan khutbah kita hari ini, kalaulah kita beri judul, ada prinsip yang mesti kita lakukan hari ini melalui pesan Jibril alaihissalam dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikalau ini sudah pernah mendengar, khatib mengingatkan kembali, karena ini penting. Kita selagi hidup mesti ingat. Pertama kata Nabi melalui malaikat Jibril, ya Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyitun. Ini yang pertama. Hiduplah sesuka hatimu, hai Muhammad. Hiduplah kamu mau bagaimanapun silakan. Artinya ada dilarang. Hiduplah pakai tawa silakan. Tapi ingat, akhir hidupmu nanti adalah kematian. Hidup kamu di atas dunia ini silakan. Ibu awak nak kesumayan silakan. Hidup mau acuh saja silakan. Tapi ingat hadirin, kita hidup di atas muka bumi ini tidak akan selama-lamanya. Ibu awak akan mati. Kalau lain tak akan hidup mati, artinya akan berpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Pandai-pandailah hidup awak hari ini. Pertama, dasar Quran surah Al-Hasyr, Allah ingatkan pada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la takunu kalladzina nasallaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Dan janganlah kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, sehingga Allah menjadikan mereka lupa akan diri sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Jangan kita seolah-olah lupa dengan Allah. Artinya orang-orang ko lain tahu jawab aku sembahyang, tapi ini lupa, selalu lupa jawab aku sembahyang. Ingat hadirin, kalau lupa ke Tuhan, tidak ingat dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah juga tak akan mendengar awak nanti. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya 'alas shalah. Lain terdengar kalimat azan. Ada panggilan solat di sini, tapi sudah lupa waktu azan. Lupa awak. Kalau ada seperti Tuhan nanti, jangan salahkan nanti, Allah akan melupakan awak nanti. Dikalau lain kita ingat dengan Tuhan, Allah akan ingat pula kepada awak. Maka ciri orang yang beriman itu, apabila disampaikan nama Tuhan, bergetar kalbunya, ingat sama Tuhan. Itu orang cinta. Sama dengan manusia, kalau lantas sabit dengan seseorang pilihan awak, tak kaji awak. Sehingga hadirin,
terdengar kalimat Allah hari kini awak. Tasintak pangan awak, tak kaji awak hari kini. Ayo semayang. Itu cari bukti dalam perasaan Anfal, putiran nama iman tu. Apabila disampaikan nama Tuhan, tak dangah kalimat azan ninyo. Rasa panggilan hatinya untuk semayang. Itulah pertama hadirin. Jadi kalau kita lupa ketika hidup itu Tuhan, ya nanti ketika kita lah mati, Tuhan nanti akan lupakan awak. Maka itulah kaji-kaji guru awak. Ya, sering diingatkan dalam pengajian tarikah, dalam kajian orang tasawuf. Karena awal ini ma'rifatullah, awal agama itu tahu Tuhan. Man arafa nafsu faqad arafa rabbahu. Kalau nilai kaitan dengan Tuhan, kenal ke dirinya, dia akan tahu Tuhan. Kalau banyak ingin sembahyang, Allah akan tinggal awak. Tapi kalau lah tiba hidup, dah 50 tahun atau 60 tahun, tak pernah ingat dengan tidak pernah rukuk dan sujud, jangan harap Allah akan ingin jawab. Jadi hiduplah, mau bagaimanapun silakan. Tapi ingat, awak akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Itu yang pertama hadirin. Hiduplah bakat awak, silakan hidup bakat awak hari ini. Tapi ingat, awak akan mati. Pegang prinsip Bapak hadirin sengaja Jumat. Awaklah umuman 60 misal hari ini tidak sembahyang awak itu. Jangan sampai nanti dia awak nak sembahyang. Ugi awak. Kalau awak fikir boleh tu ini, alhamdulillah. Masa mereka panjang. Barangkali masuk itulah singkit. Awaklah nak sembahyang, jangan sampai anak awak nak sembahyang. Awaklah tak ikut hidup awak. Awaklah pamalik, jangan tapi dia awak pamalik dulu dalam sembahyang. Itu yang pertama. Yang kedua kan waktu kita. Ahbib masyita fa innaka mufarriqu. Cintailah wahai Muhammad. Sayangilah semuanya wahai Muhammad, silakan. Tidak dilarang, tidak ditagih. Tapi ingat, apa yang kamu cintai ketika di dunia, apa yang kamu sayangi selama di dunia, mufarriqu. Kelak semuanya akan berpisah. Akan meninggalkan awak nanti. Buktinya tuh hari ini sayang dengan kedua orang tua awak. Buktinya ayah jiwa awak, amak jawa ayah awak telah meninggalkan awak hari ini. Sayang kat jual anak awak hari ini, yang anak awak barangkali awak pisah jawab telah meninggalkan itu hari ini. Sehingga di Ramadan kemarin, di hari raya Idul Fitri kemarin, mereka nak bisa bersama jawab. Buktinya telah pisah milik Allah SWT. Kita juga mengetahui hadirin di hari raya Idul Adha nanti, apakah bisa bersama dengan keluarga berkurban hari raya nanti? Apakah bisa nanti dengan prasarana cita-cita? Belum tahu. Mau tahu dalam masuk hari raya haji nanti, di bulan Zulhijjah nanti, mereka dipanggil oleh Allah SWT. Itulah jadi bukti jawab. Basuh hidupnya akan selamat, akan berpisah jawab kami meninggalkan nanti. Pesan bagi kita hadirin di dalam Quran, kalau anak akan meninggalkan awak, keluarga akan meninggalkan awak, Allah punya pesan. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim. Hendaknya para orang tua, pertama kita seorang bapak, seorang ayah, kami hari ini merasa takut meninggalkan anak awak, meninggalkan generasi awak. Yang kita takutkan bukan masalah fisiknya, bukan masalah kekayaannya. Yang kita camkan hari ini lah, lemah mereka hari ini dalam keadaan agama, tidak pandai sembahyang, tidak pandai mendoa, tidak pandai menyuarakan awak besok ketika mati. Itu yang kita camkan. Kalau pangkit kita punya aman, kalau punya kita kekayaan aman. Tetapi kalau anak nak sembahyang, nak kita lakukan mendoakan awak, itu yang kita camkan hari ini. Mulai dunia semakin canggih, awak lambat ada di akhir zaman hari ini. Kalau sayang ke anak, sayang kepada mertua awak, sayang kepada istri awak, mari didik mereka hari ini. Akhirnya bakal sebelum pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum kapahnya dilayan ke tanah lawi, sebelum menghadapi ujian barik ketika hidup, akhirlah bakal hari ini. Sirami mereka dengan ilmu agama, banyak nasihatnya. Kau pasangan kamu, cintailah apa yang kita cintai. Tapi kelak semuanya akan berpisah. Ratu akan meninggalkan awak, rumah merancak, membagaikan istana lama lalu awak, dan rumah rancak akan meninggalkan awak. Bisa balun kita ditinggalkan oleh itu tuh, maka pandai-pandailah kau temukan itu. Terakhir, wa'mal masyita fa innaka majazim bi. Beramallah engkau, perbuatlah sesuka hatimu di atas dunia ini. Tapi ingat,
Apa yang kamu kerjakan, apa yang kamu perbuat selama hidupmu akan diminta pertanggungjawaban. Artinya akan dipertanggungjawabkan nanti depan Allah Subhanahu wa taala. Mau bagaimanapun kita bekerja, silahkanlah bekerja. Tapi yakin kita hadirin, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Kebaikan yang kita tanamkan walaupun sedikit, sakadang biju zarah, atau sakadang biju bayam, kita yakin akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita pun yakin keburukan yang kita perbuat selama dia nanti sampai kita mati, walaupun sakit, juga nanti akan dibalas oleh Tuhan. Beramallah itu, perbuatlah itu hari ini kok. Kalau lain ada rasa muraqabah dalam diri, rasa diawasi oleh Tuhan. Di saat kita nanti melakukan kesalahan, ada muraqabah, ada rasa diawasi. Tiaman. Tapi kalau kita perbuat hari ini bak atau awak saja hadirin, nan halal nan haram tentu di awak hari ini. Ya. Barangkali di atas dunia nak ada azabnya nanti ketika mati. Ketika itulah berpulang kepada Allah, apa yang dilakukan akan dipertanggungjawabkan. Innal ahda kana mas'ula. Janji yang pernah kita perbuat dengan Allah, nanti kalau kita mati jo mas'ul, akan dipertanggungjawabkan, akan diminta pertanggungjawaban. Awak berjanji akan hidup di dunia, akan beramal soleh, akan sujud dengan Allah, tapi lama mati awak kena sembahyang, akan nanti dipertanggungjawabkan oleh Allah SWT. Inilah barangkali khutbah singkat. Kesimpulan pertama, hiduplah, tetapi ingat awak akan mati. Yang kedua, cintailah apa yang kita sayangi selama hidup di dunia.